Mayong adlaw banwasang Kalinog kag mayong adlaw man syudad sang Pasig. Subong ari kita magabalik aton pamatian ang interview sang nag-viral nga enforcer kung dieng ginbantaan niya ang kabuhi ni Remy Pamplona Castigador. Dugay-dugay aton nga pamatian ang iya nga panaysayon kung ano ang iya sang side aton nga pamatian. Lunes. Anong oras? Mga 10 to 10. Okay. Paano nga ginako sa salin? Sa Kalinog, nag-agi sa danan ko. Di ba, siyempre ang mapler na wangwang, matunog. Okay. Di ginabawal na di sa Pasig, ginabaklas na, kag ginapang buka. Okay. Pero sa opisina, damo na da, mapler na, sobra na, ginatos na da, bilog. Okay, ter. Yung nakid to, man ito nga nakambal ko sa iya sang masakit. Nako ko na ngayon ang balang sa masakit. Pero hindi ikaw ang nagdakop, upod mo. Upod ko ang nagdakop. Tapos Hindi gali ikaw yung nagdakop nga, ikaw yung nagpaisog-isog. dala niyo to sa opisina niyo, Yung ba? dala na sa opisina, kami gabaklas to. Kaya ginapang dakop na nga may kwan, bangwang. Okay. Kaya santang ginabaklas niyo, no? Tako? Di ka mapamirsiya siya nga, hindi na mayor na ang nagpirma sa ordinansa niya. Hindi na kuno iya sang presidente, hindi sa DILG. Mayor lang kuno na. Ang Pasig, tinapakanaba ng mayor namon. Sa akon nga nabatian, idol. Ni Remy, ginapakanubo ang inyong mayor. So basi wala ka lang kaintindi, idol. Ang bal ni Remy, man lang ginapamangkot. Kung diin bala ang baskog. Kasihan, halin nga ordinansya sa inyo banwa or halin sa DILG. Makapos nga pamangkot sa imo, idol. Kasi wala ka lagi siguro, kabati mayo, idol. Nga tinaga, ang mula na way maging sakit. Oo. Way na mapapatupan. Depende siya kung ano gusto na. Pero ang iyang tambutso, ang open gidahaw. Open, yung buka kanina mo dara. Idol ang tambutso, hindi open. Amo na tawag nga chicken pipe. Kung imo pamatian, hindi na magahod na klase ka tambutso ang chicken pipe. Akon ipakita ang tambutso. Amo dito ka Kung kung mo na sa video, sir, pandara siya. Nang daw. Di sa mga netizen dyan, kamo na bala magusga. Inyo malakitaan kung open pipe gidman ang aton tambutso. Original man yung tambutso. Di, kuha na ng chicken fight na, manamang urig na kadagin islan. Okay. Kaya mo na magahod. Oo. Di, damo na dagin katambak, dagin pang dakop naman. Oo. Diyan sa tanawang daso mo. Oo. So nakita nyo, ginakop niyo siya because nga open pipe ang kana. Oo, magahod. Magahod. Tigil hindi naman siya. Nga bawal Hindi siya. buhay, nga dugay pa ginano, dugay pa ginbaklas ay. Na esplikaran nga bakla na sang guma kag sungukan para ang kunis ang tambutso na hindi matunog. Hindi siya iya kay wala kami kuan nga ginasulsog sa motor ko. Ang Kaluoy masimanong enforcer. Wala kabalo ko ano ngalan sang ginasulsog. Sog sa tambutso sang motor. Yo pangimo gindakop manong. Yo pa kung ano ngalan sang decibel. Ayo siguro Decibel. isiminar ka sang imo nga gindakop manong. Adya lang ni. Ang nagpirma sina. Oo. Hindi na DILG, hindi na presidente. Mayor lang ko no. Mayor lang. Amo na pinakanaba ng mayor sa Pasig. So butsuringon daw dito ka umalsa. Oo. Doon na akig ka. Ang nambalan ko sang masakit. Oo. Sa Kay do. malayo tinaga. Kay ginabal nga daw mayor malang na di. Ano nga. Dito ka umalsa. Doon malsa ko to. Oo. Amo to ginbulo pakita pa kana ginlampusan ko ginbuka ko tang butso na. Gawalit makapulos bala. Nga amo to nadugang do gidakig sa akon. O bala manamian sa imo manong. Kaging kuha mo ang iya tambutso. Bis gaboy kamo sang magahod nga tambutso. Kaging kuha mo iya tambutso kundi nagdugang nagidgahod sang iya motor. Kung dakpon sa piyak nga banwa wala ka maginhatag sa iya nga tiket. Ang iya nga prop didto nga gindakop nyo dira sa Pasig. Damo da bisan tanawon da subo. Pero amo gin man ang inyo nga pagpanakop dire. Sabi makita nyo nga open map siya or magahod siya automatic ginakakaso gid ayon. Iyo nadarag da sa opisina to. Apat pa na katawag testing. Oo. Testingan pa na. Tay pagayambal da. Pandaron. Kakas gidan. Oo. Ba't pinilian na dyan ah? Pero ang tambutso kakason pero ang motor padalon. Oo, wala na violation. So pag wala galit ang butso ang motor wala na violation. Po nga ordinansa dira sa Pasig City. Kampiyon ang mga enforcer. Man tanan nga mga enforcer amo na no. Ara gid nga mga enforcer nga daw naga-iso gid dira. Para balaan na. Pero amo nang inyo rules diyan. Oo, mo daya ginapakuan ka namon. Hindi mo ba basta baklason kundi mo kuan ana may apat pa na katawo yung matesting. Oo, ti pagambal ka 2, 3 nga. Okay na baklasada na. Di ba klase? Karon kun apat be kamo kay amiguhay kamo apat. Pre kung amiguhay kamo, pagambas ang isa nga baw matunog ng tambutso. Kay pagambas ang isa nga baklas tanan eh. Mo daya ginapanamod yan nga hindi lang ikaw nga naglakop. Hindi lang nga isa ikaw ti base kun kuan pa dang ana. Okay pa da sa kuan ti kinanglan na apat gid katawo kada yung matesting diyan. Nga kun magahod gid kun hindi. Tinakuan na pumping na mo para mabalaan kun hindi. Isog-isog gid ko no. Ti ang bala na way matugin istorya gid ang balan ko mo lang kay sobrado ang iyang pagpakanaba sa amal alkalde de. Di ko ni maayo siyang tao kundi abiti pa obra ko na lang ni marayo pa kantuan ko istorya mo na nakulang.
karadlawan. Kung mga makitaan dito sa video, kakapila na mag-ayo sa imo. Reme Pamplona Castigador. Tungod nga siya ang pangayaw, tagaan yung manasang konsuelo. O sang pangayaw, dira nga wala kabalo sa inyo ordinansya sa inyo syudad. Istorya kagani ni Reme. Ang gudya ka insist Hindi nga mo masyado- tanggalon kinang tambutso. Nga kuan niya gina panghambal na. Hindi man ako magano to siya magambal sa masakit Kanang mablaya gagin panghambal na. Pero kabalo ka nga nag-video siya. Di ba, may ko kaya problema nang na-video na ko na ano mga danay mo na. Kung na-video na ko diyan, okay lang na. Di ay gigin pasa na to kay sinusala to kay damo pa pinangwakal na to. Kaya nag-viral to kay nambatian balaan to sa Richard sa video ninyo nga ginambalan mo sa nga matumbo kay karon kay ginambalan niya testing ano to nga testingan mo nga sakiton ako kay tingnan mo hindi pag sakiton na patyon dulang. Patyon lang patyon ta motor na Grabe ka palusot sang enforcer sang pase. Amo gali nang ginambal niya, patyon ang motor, hindi si Reme. Ani si Sen nakasala man kamo ba magpaminsar. Gali ang tuyo ni enforcer. Iya patyon ang motor gali ang iya patyon mga idol. Pata ka enforcer sini ba? Buat madamo gyud salamat sa inyo pagtan-aw sa akon video. Kagid pagkalimte nga mag-like share sa aton video. Kay sa mga wala pa naka-follow sa aton page, mag-follow na kamo. Di lang na nga mga viral video ang aton nga i-post. Madamo pa. At madamo gyud nga salamat sa inyo tanan dyan. Shout out gyud naton ang nag-viral sa Banwasang Kalinog, ag siyudad sang Pasig. Out sa inyo tanan. Mayong ayong adlaw sa inyo tanan.